Inan-aman husu joven sira iha Beto Oeste atu labele uza arte marsiais hodi kria instabilidade, maibé tenke hadomi malu. Ligadu ho kazu ataka malu entre joven sira iha bairru Beto Oeste iha selebrasaun loron Natál foin lalais ne'e, rezulta komunidade balun nia uma hetan estraga. Ho kazu asaltu malu ne'e, autoridade lokál, lia-na'in, inan-aman no autoridade seguransa, sábadu ne'e realiza asaun dame hodi tara bandu ba konflitu iha área refere. Reprezentante inan-aman husu joven sira iha Beto Oeste atu hadomi malu, labele lori arte marsiais no arte rituál hodi estraga malu iha bairru laran. Ha'u hatete ba ha'u-nia oan sira, ita-boot sira. Ita-nia inan-aman la'ós la eduka ita. Ita-nia inan-aman eduka ita fulan 9 iha isin, to'o ita boot. La'ós la eduka lae, eduka ita. Ita la'o oioin, ita hakarak aprende buat barbarak ne'e mak ita aprende sala. Ita aprende sala mak sai ita fatuk ita tuda malu ne'e. Se ita aprende loos, ita nunka tuda malu. Buat ida ita aprende oioin ne'e, lalika hanoin to'o ba ida ba, ne'e ita-nia hakarak rasik. Importante liu mak ita tenke hadomi malu oan sira. Hadomi ita-nia futuru. Labele hadomi fatuk. Ida-ne'e mak ha'u hatete ba ha'u-nia oan sira. Ha'u hakarak imi hatán dehan respeitu malu, hadomi malu, ba oin, ba lakohi tan, buat ne'e mosu ba oan sira. Xefe Suku Madohi no reprezentante komandante PNTL Eskuadra Dom Aleixo apresia inan-aman, joven sira iha bairru Beto Oeste, tanba kria rasik regra tara bandu hodi evita konflitu. Ha'u apresia na'in hira ne'e. Apresia ha'u-nia inan-aman ne'ebé ohin hatete dehan, la foti kestaun iha aldeia tomak, la foti kestaun suku tomak, maibé metade sai sasukat. Ha'u hakarak tinan oin mai, a partir de tinan oin mai, aldeia hotu-hotu halo ninia regras. Halo ninia normas. Molok to'o iha suku para atu realiza. Sempre mosu de'it problema. Anin fuik, aldeia Naroman, aldeia Anin fuik. Ha'u la hatene aldeia rua ne'e bainhira mak atu bele hakmatek loos. Ha'u sente Anin fuik, parte Beto Oeste ne'e, bele sai ezemplu di'ak ida para aldeia Naroman ho aldeia Laer Matan halo tuir. Durante ne'e ita dehan aldeia Anin fuik mak la di'ak, mas agora ne'e sai ezemplu para aldeia Laer Matan ho aldeia Beto Naroman ne'e halo tuir. Ida-ne'e ha'u la ko'alia barak. Ha'u hakarak fó-hatene de'it ba xefe juventude ida-ne'e karik. Segunda ou tersa, bele hakat hela ba Eskuadra Dom Aleixo. Iha ne'ebá ami prepara hela, eskuadra ba ami prepara tim. Para ita-boot sira bá iha eskuadra bá foti tinta, mai pinta tiha letras ne'ebé ke imi pinta iha estrada ninin, iha moruk imi tau be arte rituál, arte rituais ne'e. Iha asaun dame malu entre joven sira iha bairru Beto Oeste ne'e, inan-aman sira hamonu matan-been, tanba ho akontesimentu ataka malu entre joven bairru Leten no bairru Kraik, iha loron selebrasaun Natál, rezulta uma ida vidru rahun no odamatan ida aat. João Carlos, GMN.